i bas bulan Abib, bulan tupung kam nadingken Mesir, rayaken Wari Raya Roti si La Tama Ragi, bagi si Kupedahken man bandu. Ula pan roti kai pe si lit ragina. Kidekah pesta si pitu wari e, tep-tep kali kam ersembah man bangKu, la banci la ibabandu persembahenndu. Pestakenlah kerja rani asum ibenakenndu mperani buah bagendu. Pestakenlah Wari Raya Sapo-sapo i bas pengkeri-kerin tahun, asum iperanindu buah anggurndu ras si debanna. Tep-tep tahun i bas wari raya si telu enda ndai, kerina dilaki la banci la reh ersembah man bangKu, Tuhan Dibatandu. Ula ipersembahkenndu man bangKu roti si tama ragi. Adi ipersembahkenndu ka asuh-asuhen, lemak asuh-asuhen si ipersembahken sangana wari-wari raya enda ndai, la banci iahanken seh ku pagina erpagi-pagi. Tep-tep tahun baba ku rumah Tuhan Dibatandu buah bage si pemena si iperanindu. Ula tanggerken anak biri-biri tah pe kambing alu lau susu indungna. Seh jenda pengogenta, e maka temanta bas paksa enda nina, "Pestakenlah kerja rani." Juah-juah man banta kerina. Juah-juah. Selamat wari Minggu. Selamat hari Minggu. Senina ras turang perpulungen si kelengi Tuhan, i bas gerejanta GBKP minggu enda kita ibabai guna ngukurken ras nginget-nginget perbahanen Tuhan si enggo masu-masu kita, janah salah sada dampar e me arah kita ngelakoken kerja rani. Aminna gia enggo ndai ituriken man banta, maka pelaksanaan kerja raninta pagi i bas bulan 10, bulan 8. Tapi menurut kami, pas nge enda momen enda man banta ituriken. Sebab gelah banci kita kerina ersikap nikapken dirinta, gelah i bas pagi perayaan kerja rani enda labo acara ngenca mehuli, tapi kualitas persembahenta pe mehuli. Sebab persembahen si ngena ate Tuhan, e me persembahen si ibereken alu dem pengataken bujur, janah persembahen e ipersiapken alu mehuli. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, adi enggo sieteh pagi bulan 8 kita kerja rani, maka gundari narilah kita ersikap. Sebab em persembahen si ngena ate Tuhan, persembahen si dem persikapen. Aku pernah pengalamenku nehken kerja, labo kerja rani, nehken kolekte. Utama me sen 100.000 bas durung-durung. Ca mulih aku gereja nari, jem maka kueteh sen 100 kepeken si masuk ndai. Ateku dilo ku sada enda. Lit memang sen kusang si ndai 10.000, sebab kami kuta dah kam labo galang-galang ke kolektena. Enggo tertama sen 100 ndai. Dungna enggo lemas. Ya. Sebab labo ndai e, e kap adi kurang persiapen ndai. Janah bicara 100.000 pe kutamaken ku bas durung-durung ndai, kuakap seh kal cigana ate Dibata ngalokenca. Sebab labo arah ukur si ersikap. Kam jenda ma enggo me sikapkenndu kolektendu. Ula salah cekup. Perpulungen kami kuta nde bagenda, e maka nai tah kai deba masuken bas durung-durung ah. Lit deba kertas togel pe masuk. Lit deba kuitansi. Sebab bagenda ndai la sikap. Je ka ndu persembahen, je ka ndaramisa, je ka nggargari dompet. Je ka deba, e maka kami kuta nde meriah erperpulungen enda. Lit ka orang tuanta ndekah tamana persembahen ku durung-durung. Tapi gua maka la miser si nggeser durung-durung ndai. Kepeken daramina ka si mulihna. Iya, enda bukan. Jadi, enda labo ngena ate Tuhan bage. Ya, harus itu. E maka, bulan waluh kita kali gundari cakapken, mejile kal akap kami. Nah, lit ka deba perpulungen enda nehken persembahen, labo persembahen secara materi. Seh geluh enda me persembahen man Tuhan. Ya. Maka kerina si lakoken kita bas rumah pertoton enda, kai pe ula lakokenndu adi la kam ersikap tuhu-tuhu. Kam song leader, ersikap, ma latihen kami. E maka mantap ndai kalak enda ma mendenden. Musik pe te aku enggo persiapen. Seh maka dua pemusikta harmonis, kompak ia, lam. Banci kap beda-beda ia kari, enggo ceda kin perpulungen. Kam KBR enda ma labo lit kam si nampil la kam latihen. E, ula kucubakenndu. Kami lit perpulungen kami bagenda, ya, rende kita sektor enda nina mikir. Lutekna laguna, pe belum de ia. So ia ke depan, mari, mari, ngelantur kita. Sekali nari sentabi kal, ciga kal ate Dibata persembahen. Maka bas kita ku gereja, kai pe dahinta, ku perpulungen, pertua diaken adi melayani kam, adi akapndu kin si lakokenndu man Tuhan, jangan coba-coba nggak bersiap. Kasih penampilan terbaik. Soal uga kali ulihna nomor 2, sebab la seri gegeh. Tapi uga kita banci merekenca man Dibata, enda me si bereken e. Jadi, enda kuakap penting, ya, kita ngukurken kerja rani paksa enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, kata Dibata si turiken man banta ngerana kerna telu hari raya kalak Israel, wari raya, ya. Enda sue bagi bahan PJJ-nta i bas piga-piga waktu si lewat, bas kitab Imamat 23. Lit telu wari raya i bas tradisi kalak Israel. Si pertama, hari raya Paskah, hari raya Pesah nina i bas bahasa Ibrani. Pesah artina mentas, Passover, melintasi, melewati. Apa yang lewat? Kematian. Kematian yang harusnya jatuh pada seluruh anak sulung manusia dan ternak oleh malaikat maut, erkiteken ilakuken perjamuan i rumah, itamaken me dareh anak domba i babo pintu, maka kematen e lanai bengket ku bas kalak Jahudi, tapi bengket ku bas kalak Mesir, si mabai maka bangsa Israel banci pulah. Dan di Perjanjian Baru, Pesah itu juga bisa juga berarti melewati Paskah. Kematian erkite-kiteken dosa enggo lewat erkiteken pengorbanen Tuhan Jesus. E maka irayaken i je perayaan Paskah si la banci lang harus irayaken, harus. I je ibahanna perjamuan roti la tama ragi sebagai tanda uga ketergesa-gesaan kalak Israel ndarat i bas Mesir nari. Ras ngejapken maka ia gundari nggeluh e erkiteken campur tan Tuhan si ngulahi ia bas Mesir nari. Si peduaken lit ka wari raya Pentakosta, hari raya ke-50 dalam tradisi orang Yahudi, disebut dengan hari raya Shavuot, artinya gandum. Ya, enda hari raya kerja rani, persembahken ulih peranin. Janah tradisi enda pe i bas perkembangan kalak Jahudi iperingeti ka sebagai wari i ja Dibata i Deleng Sinai mereken undang-undang Tuhan. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, labo roti ngenca mereken kegeluhen, tapi perintah Tuhan pun memberikan kehidupan. Manusia tidak hanya hidup dari roti, tapi juga dari firman Tuhan. Man kalak Israel, Taurat enda labo sekedar undang-undang atau aturan, tapi man bana e me hukum-hukum Tuhan adalah jalan kehidupan. Ketika mereka mengikuti hukum Tuhan, pasti menang, pasti hidup, pasti selamat. Di luar hukum-hukum Tuhan e, enggo pasti ngenanami penderitaan. Sebab kalak Israel enda langa pernah nanamina erdibata, langa tandaina Dibata e sungguh-sungguh. E maka iban me rambu-rambu. Ya. Aku belakangan ini kuperhatikan karena, apa ya, geopolitik. Ada perang Israel Hamas, Israel Iran, melala kalak ngatakenca, "Ih, Israel enda sombong," nina. Aku terlepas dari ia sombong tah lang, si jelas jago kuakap ia. Bas jago e janari, ini kan bangsa Israel, orang Yahudi ini termasuk orang yang paling sangat ketat dalam hal undang-undang Tuhan. Kami pernah ke Israel, jam 6 sore tiap wari Jumat, kerina kalak Jahudi tutupna kedena. La ia erbinaga, la ia erusaha. E maka enggo banci siidentifikasi, asa lit toko si talang, enggo pasti la kalak Jahudi, ya. Apakah kalak Arab, kalak Palestina, orang-orang di sekitar situ. Engkai maka kalak enda ras toko si talang lo iganggu, ipediat nge je. Engkai maka bage? So mereka percaya, mereka tidak akan menjadi miskin hanya karena menjalankan undang-undang Tuhan dan hukum Tuhan. Kita uga kira-kira umat Tuhan si mengklaim kita masuk surga erkiteken Tuhan Yesus. Ma yakin nge kita didalanken kata Dibata lo banci musil? Lo pedah lebe jawab. Bulan 8 e kan? Nah, e maka kita bisa saja benci terhadap Israel. Mungkin dengan kebijakan politiknya. Tapi dengan kepatuhan bangsa Israel ngikutken undang-undang Tuhan, mereka yakin bahwa kalau kami menjalankan hukum-hukum Tuhan dengan benar, tidak ada yang bisa mengalahkan kami. Itu keyakinan mereka. Soal kita nggak setuju, kita nggak, tapi dia bagaimana? E maka hukum-hukum Tuhan itu juga sama seperti roti yang menghidupkan. E maka lit ka wari raya si peteluken, wari raya Pondok Daun, wari raya Sapo-sapo, tah pe wari raya Sukot i bas bahasa Ibrani. Si nuriken maka bangsa Israel e me bangsa pengembara, si ndube ia tading i kemah-kemah, i pondok-pondok, selama 40 tahun kenca ndarat i Mesir nari ku Kanaan. Perpulungen si kelengi Tuhan, kai nina man banta kerina. Pestakenlah, rayakenlah wari raya e, ras sehkenlah persembahen. Tujunna e me ngingetken bangsa Israel kerna pengalamen-pengalamenna i bas paksa si lewat, janah si enggo berubah erkite-kiteken lit i je campur tan Dibata si erbahanca kegeluhen e enggo berubah. Ya. E maka menarik ke situhuna, telu hari raya enda sebenarnya ini menjadi cermin bagi orang Israel. Jadi, bukan persembahannya itu yang penting, tapi adalah kesadaran di balik persembahan itu, bahwa di masa lalu Tuhan bekerja, lalu ketika kita menikmati hasilnya di masa kini, maka harus sirayaken. Sirayaken kita adalah kuasa Tuhan si enggo jadi tengah-tengah geluh. Hari-hari raya ras persembahen e tujunna si pertama, gelah kerina bangsa Israel la lupa ia nandangi dirina. E maka kalak si rusur ngataken bujur, pasti ingetna rusur Dibata. Adi kalak si nggit nginget Dibata bas geluhna, maka kalak si bage tidak akan mungkin melupakan siapa dirinya. Sebab dengan mengingat Tuhan, kita mengenal diri. Dan ketika kita mengenal diri, maka kita berserah kepada Tuhan. Maka, adi lit kalak si ngaku ia erkiniteken man Tuhan, tapi adi pelit kal, adi la nggit ersembah, adi la nggit nampati temanna si kesusahen, adi man tami-tami nusur pelayanen i tengah-tengah gereja, e omong kosong e. Sebab esensi dari kekristenan adalah mengucap syukur. Orang yang mengucap syukur, dia sadar maka kai pe si lit bas ia labo bekas geluhna. Maka semakin kita mengucap syukur, semakin dekat kita dengan Tuhan. Si peduaken, kai maka ipestaken, iperingeti, iulih-ulihi sebagai sarana edukasi, menanamkan iman melalui partisipasi. Aku di kalak Jahudi enda secara pendidikan labo terpilasi, mejile kal. Dan dia selalu membuat hari raya itu, ya, ada secara komunal, tapi ada juga secara kekeluargaan, domestik. I bas tiap wari raya Paskah, selalu ada jamuan makan bersama i tengah-tengah jabu. E maka, bicara bayak pe bapana ras indena, tapi i bas si pitu wari e ibereken nge man anak-anak e roti la tama ragi. Artina hambar, la ernanam. Ya. Ma nungkun anak-anak e, "Pak, kenapa ini kita makan roti begini terus 7 hari ini?" "Nakku, inilah dulu nenek moyang kita makan roti yang tidak beragi, pahit. Demikian dulu hidup kita di Mesir, seh kal pahitna, seh kal serana. Janah bage ka kari geluhta adi la erdibata, la ernanam, la ntabeh." Jadi ada aspek edukasi. Kam, orang tua kami kerina, berekenndu kolekte man anak-anak ah. Lit nge aspek edukasina bandu. Ntah, nakku, enda ula tertukarkenndu ya, ntah bage-bage ngenca. Harus nanda kam sikataken, nakku, kenapa kita harus memberi persembahan? Karena rezeki yang Bapak dan Mama terima ini datangnya dari Tuhan. Nah, ini bentuk pertanggungjawaban kita, bentuk ucapan syukur. Ya, maka ula kari kuit-kuitndu persembahan enda. Ya, merawa kari Tuhan. Jadi ketika kita mengeluarkan begitu banyak hal, rugi kal kita adi labo lit je aspek pendidikenna. Kami i kuta nai erban kerja rani, libatken kami kerina danak-danak. Lang labo lit senna, labo lit penghasilenna. Tapi kataken kami man anak-anak rumah, "Aku, ini kan mau kerja rani kita. Mau nggak kam sisihkan sedikit uang jajanmu untuk Tuhan? Mau nggak?" Anak-anak, karena kerja rani ini kan kesempatan nih. Cobalah 2 bulan ini, 1 bulan ini. Ini kan mau kerja rani, anakku. Kira-kira apa yang mau kam kasih? Kam kan dulu nggak sekolah, nggak tahu kali-kali, sekarang udah tahu. Kam, anakku, sekarang sudah pintar kam, kai pe pemetengndu melala. Dibata nari nge mereken je. Ada nggak yang mau kam kasih untuk Tuhan? Lang kam perpulungenta bage. Anakku, kam balik manukndu nina. Bisa nggak ada satu manukndu e? Jadi 2 bulan nari, kari ku galang manuk enda. Pesikap-sikap, anakku, manuk e, totoken, bere man. Peridi nina, lang lu pernah peridi manuk. Maka sada kerja rani e babana manuk ah ndai. Pitaina ka. Sebab ilelang ka sa si deng jile. Em persembahan kerja rani. Melala kal manukna, sada gia si mejilena, berena man Tuhan gelah kai. Mulai kitik-kitik nari anak-anak e pe tehna ngergaken Dibata. Adi merga akapna Dibata, kam pe orang tuana la banci lala merga akap. Sarana edukasi. Ya. Persembahan kerja rani ras persembahan-persembahan si debanna. Perintah enda ituriken man bangsa Israel arah Musa. Musa dah kam labo ia seh ku taneh Kanaan. Ya. Tapi perintah enda ibereken arah Musa, janah arah si enggo sidat kronologina, bahwa perintah mempersembahkan kerja rani bahkan sudah ada sebelum kalak Israel ngaloken taneh man perjuman. Uga dingen nehken persembahan kerja rani si man dahinken pe lenga lit, lenga nuan-nuan, lenga ka lit benih, lenga ka turang. Tapi enda situhuna kata kuncinya, maka situhuna adi siinget enda, ternyata taneh Kanaan ras pasu-pasu Tuhan pagi si ibereken man kalak Israel e arah ulih peranin kenca ia kari masuk ku taneh Kanaan. Itu mengingatkan bahwa bangsa Israel tidak memiliki apapun, kai pe labo lit si bas ia. Maka Dibata me si mereken taneh guna ia erdahin, janah ipasu-pasu Dibata kalak e i bas taneh ndai, tujunna si pemena e me, gelah banci mulihken bangsa Israel e ersembah man Tuhan arah ulih peranin. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, berkat-berkat Tuhan itu sebenarnya diizinkan Tuhan untuk kita terima, supaya ada jalannya kita selalu kembali kepada Tuhan. Ya. Kuingat ka pengalaman kami kuta dah kam. Biasana adi nuan padi ate, menanam padi, reh nge anak beru e ku jabu kalimbubu. Maka kalimbubu berena benih man anak beruna, kai nina, "Enda suanken kena." Maka kenca rani reh ka anak beru ku jabu kalimbubuna babana nakan. Ngatakenca, "Mama, mami kalimbubu, enda benih si berekenndu ndube enggo suanken kami, enda baba kami nakan bulen man kita jenda." Jadi, berkat Tuhan itu, panen itu, sebenarnya itu adalah panggilan untuk kembali datang kepada Tuhan. E maka kalimbubu e pe sukunna, e gia, bere, kubere sangat man kena benih, asa kai kin ulih peranin ndai, nina. La kepe melala, sitik ngenca. Sebab melala ka hama, paceklik ka, kurang ka udan, hasilna pe la mejile. E maka kai nina mama man beberena? Labo bage bebere, gelah ula kari lumben anak kami ras kempu kami kerina. Ah, belakang bas lumbung tah melala pagi baba kena to, nina. Apa artinya? Bahwa bagi Tuhan, bukan soal berapa banyak kam panen, tetapi seberapa jujur kam mau mengakui bahwa kam sudah menerima dari Tuhan, kam menyerahkannya. Soal jumlah nomor 2, dan Tuhan yang akan menilai apakah Dia akan menambahkan man banta berkat-berkat. Jadi kita memberi bukan karena mengharap berkat, bukan, kan enggo ipasu-pasu. Tapi inen Dibata nge kai si ialokenndu e, janah labo kam ipediatna lumben, hanya karena kam dengan hati bersih memberikan sedikit dari apa yang Tuhan beri man bandu. Enda seninya dalam beriman ini. Adi kalimbubuta pe beluh ia erban si mehuli, masa kam ragu nandangi Bapanta e? Maka perpulungen si kelengi Tuhan, si perlu genduari si renungken. Berkat-berkat Tuhan itu sebenarnya adalah panggilan bagi kita untuk reh ndahi Tuhan, permuliaken Tuhan. Tapi melala genduari kita, dosa duesa pasu-pasu, ku gereja pe mane sempat. Ya. Ertoto pe mane sempat, ku perpulungen pe lanai sempat, kai pe lanai sempat. Hati-hati kita. Berkat-berkat Tuhan itu harusnya makin mendekatkan kita dengan Tuhan, makin mendekatkan kita dengan saudara-saudara kita. Labo erbanca kita berjarak ras Dibata, ras temanta manusia. Bayaran lama enda ma labo bage? Lang. Cara bage pe lo dadi. Jadi banci kurang-kurangi. Reh lalana pasu-pasu Dibata, reh tutusna ku gereja, reh jujurna, reh bujurna, reh kelengna ate ras temanta manusia. Enda reh meganjangna pangkatta, reh melalana senta, enggo kitik siakap manusia temanta, enda enggo jahat adi bage. Karena pasu-pasu Tuhan itu diberikan untuk menyembah Tuhan. Dan itu bisa nampak dalam perlakuan kita kepada teman kita manusia. E maka si peduaken ngingetken kita, maka persembahan kerja rani e nuduhken maka kerina si lit i bas kita enda sikerajangen Dibata. Nai kita tubuh sada pe la erbaju. Lit kam jenda tubuh enggo erkebaya? Ya. Labo lit, kai pe lo si baba. Tapi coba pepayondu genduari. Ya, bajundu. Piga. Lit ka genduari kita, lit ka orang tuanta, lit ka kade-kadenta, lit ka turangta, lit ka pendahinta. Nai kita kuta nari berkat ku Jakarta enda, mungkin kadeta pe la lit, modal seluar ngenca. Kalak Karo bage bahasana. Seluar ras baju ngenca sada pasang e. Genduari ntah kadendu deba lit. Seri bagi kalak Israel, nai kadena pe la lit, enggo dibudak ia, bereken man bana taneh, bereken man bana juma, bereken ka man bana benih. Maka kerina genduari kadena pe enggo lit. Maka situhuna persembahan-persembahan ingetken enda, kadeta pe nai la lit, e maka genduari ban enggo melala sialoken berelah man Tuhan tanda kinihabatenta. Persembahan kerja rani e me persembahan, ntah persembahan kai gia si bereken kita man Dibata, harus persembahan si terbaik, si mehulina, la lit cacatna. Ya. Aku sungkun perpulungenta bagenda, o pendeta, asa kai nge persembahan terbaik enda nina. Sebab dalam bayangannya persembahan itu dalam bentuk uang. Nah, kita kan nggak tahu persembahan terbaik dalam bentuk uang itu berapa sih sebenarnya. Ini berbeda dengan kondisi kalak Israel, nai persembahan labo duit. Nai persembahan tepung. Nah, ya. Adi bagi bahan PJJ-nta kai nina? Bahan tepung 2/10 efa nina. Bahan roti, tepung e pilihi si mejilena bas kam. Pilihi si mejilena. Persembahken anak biri-biri, umurna la dem 1 tahun. Kai maka la dem 1 tahun? Gelah jukutna pe la piher. Keri kulingna pe bagi ban dalam sepeda motor e la terkarat. Babinta enggo pitu kali ranak, ban enggo pitu kali e maka persembahken. Bage-bage rusur, maka perpulungen e pe ngalah kan ngangat-ngatisa. Apai si la terpake-terpake ka rusur sibereken. Oke. Aku kuinget marenda kuta, di nuan Cina kenca kita, si lebihi nge benihna. Lit sada marenda perpulungenku, "Buat benihndu, Pendeta," nina man bangku. Kunen benihna ndai lengkap denga, lengkap denga kap benih e, Pa. Sebab lit kebiasaan perpulungen, serapkenna lebe man bana si mejilena, sisa-sisana buatndu pe lo dalih, nina. Kepeken bagena nina bapa ndai, "Bage nakku. E ban kam pendeta lebe sada," nina. Maka pilihindu. Sebab tama pasu-pasu nge kari man bangku e, nina. Si peduaken, adi mejile cinandu, cinangku e pe nandangi mejile nge kari. Sebab adi tahan, adi mejile cinandu e, cabe, pohon cabe itu, mak erbagi kita hamana nina, la kuat meraksa. Tapi adi cinangku nca mejile cinandu la, hama e pe man bangku kerina reh. Jadi, erbagi dalam hal si mejilena, situhuna mpenahangi bebanta nge enda. Langa adi si mbau-mbau ini sibereken man kalak. Nambah bebanta ka nge enda kari, kurang pasu-pasu e man banta. Nai persembahan kalak biri-biri, e maka 1000 biri-birina misalna, daramina lima si mejilena bas si 1000 e. Jadi, akap kalak Jahudi la mesera mencari yang terbaik. Apa tujuannya? Yaitu menempatkan Tuhan selalu di depan. Tuhan yang memberi yang terbaik. Maka kita pe siberiken si mehulina bas kita. Aku perpulungenku bage nina, "Aku pendeta mereken persembahan e kubahan jadi latihan rohani." Ih, hebat kal kam e, Kak, ningku. Kalak latihan pilates ningku genduari ngelala. Kam latihan rohani bandu mere persembahan, mantap ningku. Ya. Latihan apa itu, Kak? Belajar mencintai Tuhan lebih dari mencintai apa yang Dia beri. Belajar latihan kan. Sebab mere persembahan e pe labo gampang. Ia bage banna. Jadi dia mau menempatkan Tuhan selalu di depan. Ya. E maka persembahan e pe harus dipersiapken. Bukan karena terpaksa, labo erkiteken spontanitas. Lang lit kang perpulungenta bagenda banna, persembahan kerja rani kuamplopkenna 1 juta. Saja ban mantap kalau ban pendeta jadi 2 juta, korekna 2 juta. Ila ka mantap khotbah pendeta, berarti kan tadi 300 kali. Ah, labo persembahan ibaga, ada kan? Ibaratna kan galar tiket nge ngenca kam ku gereja, bage bandu cara sembah. Lit deba ende-ende ikai ya, oh, Mama Ginting, Mama Ginting, nina darat. Seseh rumah ku rumah. Kok biasa ini, nah. Lah, amin nagia misalnya bicara lit bage, sikap ke lalu rumah nari. Cara Mama Ginting pe nina landeki saja, cirem kam. Baru sadar kami persembahan. Dikurang pagi ngata kakap, bage ka ia. Jadi labo ban kita ende-ende enda. Man enggo si ngenca pasu-pasu Tuhan. E maka la pe keri mantap khotbah pendeta, galak ban persembahan, labo ban pendeta. Persembahan harus dipersiapkan. Kami Tapi mari tading tiga binanga lit teman kami kalak Sebayang. Ia pergi kopi. Aku kan nge jenda lit anak tiga binanga. Maka kenca momoken kerja lani, ia perkede kopi, banna gontong-gontongna, lit kaleng-kaleng je. Tiap wari masukkenna 10.000, 20.000, 10.000. Maka sanga kerja lani, tedis ia, tedis panitia sungkun. Sekai kerja lanindu pal, nina ka panitia. Aku kubereken 3 juta, nina. 3 juta mungkin kubereken lamenda labo galang bage. Tapi di kami tiga binanga sungkun galang ne. E maka mis ia jerleng nandena. Tutuaken ko, nina. Kalak belum bage. Tokeh-tokeh pe je 2 juta kan, 1 juta kan, 3 juta kan. Kede-kede sampah nge je dahindu, nina. Bage kataken man nandena, "Aku enggo kupersiapken e," nina. "Tiap wari enggo aku erpadan kubereken persembahan, e maka enda hasilna," nina. Jadi, adi sipersiapken persembahenta, la terjeng kualitasna, tek aku kuantitasna pe terbaik. Kam lalah sanga nandangi seminggu pe denga kerja lani ka je kam maka kam cigar kan. E maka kitik-kitik su persembahen. Je waktuna je ka daram. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, memang ersembah man Tuhan bukan sekali lagi soal angka. Bukan sekali lagi soal besar kecil. Tapi apakah persembahan itu datang dari hati yang bersyukur dan apakah itu dipersiapkan dengan baik? Dan kalak Israel detail man Tuhan. Ula mekarus, ula la ersikap. Ya. Arus ersembah baba si mehulina man Tuhan. Persembahkan yang terbaik. Dan itu adalah jaminan dari kesejahteraan man banta. Amin. Ras kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegiken kami i bas pelaksanaan kerja rani kami pagi. Tah uga gia persembahan si baba kami, Tuhan. Tapi ajar kami gelah erlajar mehamat man baNdu, mereken si mehulina, mereken si mejilena dengan usaha terbaik. Lalu bage, Bapa, maka tek kami labo lit kalak si patuh man Tuhan ngenanami kemusilen erkiteken kepatuhen. Tapi bahan maka persembahan-persembahan kami enda pe pagi jadi tanda maka kami pehaga Kam, gelah alu bage maka kinihaganNdu e, dolanNdu e pe Tuhan, ringan i bas jabu kami, i bas anak-anak kami si erkemalangen man baNdu. Bage toto sembah kami, kami si pepanken kataNdu, reh kami i bas gelar Jesus Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Kita raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si Kuasa-kuasana, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i bas si Meriam nari, si soh keriahen, ergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerintahen Pontius Pilatus. Ipakuken ku kayu persilang, mate, janah ikuburken, nusur ku doni kematen. Telu wariken bangkit i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah punggung Dibata, Bapa si Kuasa-kuasana. Janah reh pagi, ngeranaken si beluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, tuhu si lalap. Amin. Pulungen man kita kundul. Mari dage ras kita permuliaken Tuhan arah nehken persembahenta. Janah Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujur, ibuat i bas Ulangen 16 ayat 16 lebe seh. Tupung sisehken persembahenta, nande kita ras ende-endenta si pepulung me persembahenta. Mari dage ertoto kita kerina i bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat. Toto kita. Ipuji kami gelarNdu si badia, Tuhan, i bas perpulungen kami enda. Ca ibegi kami kataNdu, gejapken kami maka reh kami ku doni enda kai pe labo ibaba kami, janah genduari simpar kal pasu-pasuNdu erbage-bage si mehuli. E maka reh kami, Tuhan, ngendesken sada bagin pemerenNdu si lit i bas kami, guna natang-natang perdalanen gerejaNdu, sebagai tanda pengataken bujur kami, Kam si masu-masu, Tuhan, maka enda tuhu-tuhu tambah kemulian man gelar Tuhan. Bage pe pasu-pasu kerina si tading i bas kami, geluh kami, jabu kami, anak-anak kami, juma ras pendahin kami, talenta kami, ras kerina si lit i bas kami si rehna bas Kam nari. Ajari kami makekenca, Tuhan, gelah terpuji gelarNdu arah kerina dampar kegeluhen kami. Ertoto kami, Bapa, notoken kerina anak-anak Tuhan si ngelai i tengah-tengah perpulungen. Subuk pertua diaken emeritus Nora Naras, pengurus PJJ, pengurus kategorial, guru sekolah minggu, kerina seksi-seksi pelayanan, tim-tim ibadah, tim si lit tengah-tengah gereja, kena-kena kebersihan gereja, kerina perpulungenndu si mpersembahken talentana, waktuna, pikirenna, ras materi si lit bas ia, guna menopang pelayanan gereja i tengah-tengah runggun enda. Kam si masu-masu kerina serayanndu enda. Bereken man bana kepentaren, maka reh luar biasana pelayanenna naksiken keleng ate Tuhan bas doni enda. Bage pe seisi jabuna ras pendahinna ipasu-pasu Tuhan, gelah tetap ia banci ngelai Tuhan alu mehuli. La lupa kami notoken jabu serayanndu pendeta kami, Pendeta Agustinus Ginting Manik, ras Pendeta Indah, si ngelai tengah-tengah runggun enda. Pasu-pasu ia kerina ras isi jabuna, sehat-sehat mejuah-juah, janah KesahNdu si Badia si erdahin i bas ia pe. La kami lupa notoken kerina perpulungenndu, subuk kerina jabu-jabu tengah-tengah Bayoran Lama enda, ersada min rusur arih kami tengah-tengah jabu, perbapan ras pernanden Mamre ras Moria, sada arih sepengodak sepengole ngepkep anak, nahiken dahin Tuhan. Anak-anak kami pe, endesken kami man bandu, i bas pertubuhenna, i bas persekolahenna, i bas pendahinna, bage pe i bas pergumulenna, kerna temanna nggeluh kerina Bapa anak-anak kami enda. Kam si nampati, Kam si masu-masusa, ras kerina jabu-jabu kami pe i japa pe ringan, kade-kade kami orang tua kami i kuta. Kam si masu-masu sehat-sehat, juah-juah kerinana. I bas paksa enda itotoken kami pe kerina dahin pelayanan gereja, bagi enggo imomoken man kami. Kam si masu-masu, Tuhan. Maka ergiah-giah kami muat bagin, janah kerina anak-anakNdu serayanndu, si ngelayasi dahin enda pagi dahikenca, si ertanggung jawab ngaturkenca, si masu-masu gelah kerina banci dahikenca alu mehuli. Bage pe itotoken kami kekelengen kami, si paksana nimai kuasa Tuhan, kuasa kesembuhen i bas ia, si sangat